Hello, nan tho ṭhan ha maw? Happy Sweet December to you all. A thlum tukmi December thla, Bawi Jesuh chuah thla kan i ngaih tukmi thla ah dam le lawm te kan phan i Pathian min kan in kan thangṭhat mu. Atu cu pumhram kan rat thok bih lai i hramthok ah Baibal ka rel lai i thla ka rat cam bih lai. Isaiah dal kua caang ruknak kan caah ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei a dawtu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, zarhkhat chung kan tlun kan lennak ah ka Pa nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai i nihin na ni thiang dawh ni ceu ṭha caan ṭha na kan serpiak caah kan i lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa, atu ah hin pumh hram kan rat thok ṭhan cang lai. A hram thok a lai a dongh tiang ka Pa nangmah nih kan umpi law lam na kan hrui ko. A kan dawtu Jesuh min in thla ka cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Atu caan ahcun kan hramthawknak ah ngaihchia lungrethei in um hlah timi in khan Pathian kan thangṭhat hna lai. Ngaihchia lungrethei in um hlah, khuaruahhar vansang in um hlah. Bethlehem tawrawl kuang chungah kan ca khamtu a chuak cang. Christmas lawmhnak cu nan innchungkhar le nan cungah um ko seh. Lawmhnak le daihnak, lawmhnak le daihnak nan cung um seh. Ngaihchia lungrethei in um hlah, khuaruahhar vansang in um hlah. Bethlehem tawrawl kuang chungah kan ca khamtu a chuak cang. Christmas lawmhnak cu nan innchungkhar le nan cungah um ko seh. Lawmhnak le daihnak, lawmhnak le daihnak nan cung um seh. Atu caan cun Sang Lian Cung nih Baibal ca a kan rel piaknak caan a si lai. Johan dal thum cang 16nak. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Atu caan ahcun Christmas hla in lamnak he Pathian kan thangṭhat hna lo maw? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah tiah min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein kan phan cang. Christmas lawmhnak nan cung um ko seh. Christmas daihnak nan cung um ko seh. Tucaan ahcun Francis Chan Cung Cin nih Baibal ca a kan relpiaknak caan a si lai. Luka dal hnih cang li in cang sarih tiang Josef cu Galilee ram i Nazareth khua in Judea ram i Bethlehem khua an timi Siangpahrang David chuahnak khua ah khan a kal. Josef kha khika i a kalnak cu amah kha David hrinsor a si caah a si. Cun minthlak awk i an kal ah khan a hammi Mary kha a sinah aa kalpi. Ani thla kha a tling dengmang i khika i an um lio ah khan a hrin caan kha a phan. Fapate kha a hrin i cucu a fater a si. Puan in a zual i cawrawl einak kuang chungah khan a thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. Ka lawm. Atu caan ahcun Katie Biak Hlei Par nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiaknak caan si lai. Kan Bawipa Jesuh chuah ni Christmas kan phan cang. Khat le khat laksawng pek in dawtnak kan i hrawm cang. Lunglawm tein Caihla kan sa hna. December thla ah kan ngaihchiatnak le lungrawhnak kha kaltak cang. Kan Bawipa Jesuh kanmah khun ding ah a chuak cang. Ngakchia upa kan dihlak in Bawipa cu thangṭhat u sih. Merry Christmas, Merry Christmas, thluachuahnak in a khatmi Bawi Jesuh chuah ni. Thangṭhat u Christmas, Merry Christmas, Bethlehem khua cu rawl einak khua chungah Khamtu chuak cang. Thangṭhat u sih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u sih. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u sih. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u sih. Ami catu, a fale pawl kham ning atu. Kan nu kan pa kan pipu laksawng kan pek hna. Kan unau le kan hawikom kha laksawng kan pek hna. Lunglawm tein caan hmangṭi u sih. Kan Bawipa chuah ni ah a kan dawt bakin khat le khat i daw u sih. Dawtnak in kan Khrihfabu cu kan karhter chin lai. Ngakchia upa kan dihlak in Bawipa cu thangṭhat u sih. Merry Christmas, Merry Christmas, thluachuahnak in a khatmi Bawi Jesuh chuah ni. Thangṭhat u Christmas, Merry Christmas, Bethlehem khua cu rawl einak kuang chungah. caan ahcun Pastor Dr. Siang Chin Tial nih a kan cawnpiaknak caan a si lai. Nan tho ṭha hna ma? Happy sweet December to you all. A thlum tukmi le aa dawh tukmi kan i ngaih tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah thla December thla kan phanh caah Pathian a min kan thangṭhat. I voi dang tawn ahcun Hakha khua chungah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong thawngṭha kan thanh tawn nain tukum cu COVID-19 coronavirus ruangah vah khawh si lo sihmanhsehlaw hmaikum lei cun lunglawm tein le hlunghlai tein kan vah khawhnak lai zong kha thla kan cam hna lai i hmaikum cun kan vak kho ko lai ti kha zumhnak zong kan ngeihmi a si. Tukum ah kan vah khawh lo caah ngaihchiat lo tein kan nunnak tu khan Pathian nih a kan dawtnak kha ruat bu tein nunnak kan hman khawhnak ding zong kha hun chim ka duh i tuzingka ca nih cawnpiaknak hi voidang tawn i kan i cawnpiak bantuk khan whiteboard cungin hmanthlak tete piahnak le a dangdang kha si loin drama piahnak khan caan kan hun hmang hna lai i tu thla cu kan zapi te nih kan hngalh dih bantukin a sunglawi tukmi a thlum tukmi Christmas thla le Christmas caan sunglawi a si caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong kha a pehpeh tein drama tawi tete in cute cu piah khawh kan hun i zuam lai i siasiamah te nih an kan piah piak lai ṭha tein kan rak zoh hna lai mu kan nunnak ah kan i chiah hna lai kan i cinken hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah le keimah caah a niam bikmi cawrawl einak kuang chung i a chuahnak le zeitindah chuah ningcang si ti te kha ṭha tein kan zoh hna lai i kan i cinken hna lai mu. Atu cu drama kan zohnak caan si lai. Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat, Nazareth timi ahcun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sinah cun a ra i, Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pek. Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsotu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek lai. Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitikhmanh ah a dong lai lo. Ngaknu thiang pei ka si cu zeitindah ka cungah cun a si khawh lai? Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tarlei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo. Kei cu Bawipa sal ka si caah na chim bangin ka cungah si ko seh. Cuticun vancungmi nih Mary cu a kaltak. A nuam ma nan zohmi cu a tawi te si ko na khan sullam a ngei tukmi si salmai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong a hramthawknak te kha an hun piahnak si. Vanmi cu kan theih tio. Pathian bak nih khan vanmi bak kha a thlah i Mary zong kan theih tio. Mary cu honu dah si cu? Kan Bawipa Jesuh Khrih a nu tio. Mary sin bak khan a rak ra i nau na pawi lai, Thiang Thlarau fa na pawi lai ti. Mah Mary bak cu Joseph he an i ṭhit. dingin an i ham cangmi si. I ham cu nan thei ma? Kan i ṭhi te lai ti an i ham cangmi si. An i ṭhi rih lo. Cu tikah cun anih cu va a ngei rih lomi ngaknu thiang a si tik khan vanmi bak nih Thiang Thlarau fa na pawi le ti bak khan a lau tuk ve te si. Sinate khan kan zoh cia bantuk khan Vancungmi nih khan Mary khan na thinphang hlah tiah ti si lo mei? Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo i nangmah nih na hrinmi fapa kha a min ah Jesuh nan sak lai i milianngan a si lai i mikhamhtu a si lai nak kha vanmi nih cucu Mary sinah a hun chimhnak te kha si. Cu vanmi nih a hun ti bantuk khan Mary nih cu Thiang Thlarau fa pawi ding kha a har tuk ko sulmai. Ngaknu nungak ca i fa ngeih ding cu a har tuk ko nain anih cu Pathian a dawt tuk caah khan Pathian mithmai a zoh i ah tiah hramthawk cu a lau i a khuaruahhar ko na khan a zeitindah ti ti sun kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang in ka cungah si ko seh tiah vancungmi kha a leh ti kha drama an piahmi te ah khan kan hun hmuh khawhmi si sulmai. Cucaah cun tuzingka caan ah khan kan nunnak ah um seh tiah hun bet chih ka duhmi cu Mary nih a ṭih tukmi minung sinak in a duh ve lomi ah a cohlan lem lomi kha Pathian mithmai a zoh i aw Bawipa nawl si ko seh tiah ti ṭhan bantuk khan kannih zong kan nunnak ah Mary bantuk in Pathian nawl a ngaimi kan si khawhnak ding kha Pathian sinah thlacamnak he nun i zuam dingin cute zong cu hun chim chih ka duh i hmaizarh lei khan a pehpeh tein kan hun piah ṭhan hna lai mu. Atu ahcun vawlei lawm tuah timi in khan Pathian kan thangṭhat hna lai. Vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum, vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte rem cio tuah u, vanrang tei hla phuah u, vanrang tei hla phuah u, vanrang vanrang tei hla phuah u. Atu cu a zapi ca le thawhlawm ca le a donghnak caah Pastor Dr. Siang Chin Ṭial nih thla a kan campiaknak caan a si lai. Tucu kan zapi te thla kan cam hna lai, kan mit kan i chin dih hna lai mu. Fapa ngeihchunh pek tiangin a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa, a thlum tukmi, aa dawh tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i a chuah thla December thla zong dam le lawm tein na kan phanhter caah na cungah kan i lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Kan ca i kan Bawipa Jesuh Khrih pek kan sinak, fapa ngeihchun pek kan sinak hi fale tete hna nih an ngakchia tein Bawipa an nun ah an i nunpi i zeitluk in dah na kan dawt ti kha an ngakchia tein Bawipa an ngeihmi an theihmi vialte hi Bawipa an nun ah a nun khawh nakhnga nangmah nih thlua kan chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa le kan Pathian, kan fale tete hna, Voidang kum ahcun kan Hakha khuapi ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i a chuahnak, a kan khamhnak thawngṭha aupi in Bawipa na kan dawtnak hi langhter a si nain tukum ahcun coronavirus ruangah Bawipa Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha kan aupi kho lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kan umnak cio in na kan dawtnak hi a langhter zungzal khotu fanu fapa kan si cio khawh nakhnga nangmah nih kan nun hi lam kan hruai law thlua kan chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Fale tete hna hmailei kar an hlannak ah taksa thinlung thlarau in nangmah nih damter hna law ram le miphun caah nangmah na ram kauhnak caah hmanrua fanu ṭha fapa ṭha, mifim, milian ngan hruaitu ṭha an si cio khawh nakhnga zong an cah thla kan cam. Cu lawng si loin nunzia dawh tein a ṭhangmi fale tete an si hna i nangmah nih na kan ser hnawhchannak nangmah muisam keng an sermi kan sinak zong a langhter zungzal khotu an si nakhnga an caah thla kan cam. Nifatin te fimnak an kawlnak ah siseh, an tlon an lennak ah nangmah nih umpi hna law Bawipa, damnak tlamtling he nangmah nih lamhruai cio ko hna. Maw Bawipa le kan Pathian, nu le pa an si zongah zohkhenhtu siasiamah vialte hna zong nangmah nih thluachuah vanluhnak pe dih ko hna. Maw Bawipa le kan Pathian, fale tete hna i nangmah sinah a phanhpi khotu kan si cio khawh nakhnga kan nunnak cio hi nangmah nih kan hmang law Bawipa fale hna hi nangmah sinin hmuhmi rosung bik thluachuah bik an si zia hi nangmah nih kan hngalhter cio in Bawipa nangmah sinah a phanhter khotu kan si cio nakhnga thlua kan chuah ko. Tuzingka caan ah kan caan hmannak vialte hi Bawipa nangmah sinah kan in chanh. Bawipa tuzingka caan ah nangmah sinah rak putmi kutput thawhlawm zong kan cohlan piak in hmailei ah Bawipa hinak zong in a pe chan khotu kan si cio khawh nakhnga nangmah nih zaang kan fah law petu vialte hna zong thluachuah vanluhnak pe dih ko hna. Hmaizarh lei zongah Bawipa tampi in nangmah an thangṭhattu kan si khawh nakhnga kan nunnak kan sining vialte na kut thiang ah kan in chanh. Hi bia vialte cu a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzing ah aa pum khomi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i caan a kan hmanpiaktu saya sayamah dihlak le caan a kan hmanpiaktu kan naule dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan dih te hna lai. Chun ṭha dih u law. Tu ahcun kan zapi kan ra diar hna le kan school a dih cang timi kha kan sa ṭi hna lai. Kan sakul a dih cang in na kan tin cang lai. Dam tein dam tein ton ṭhan caan um ko seh. A dangdang i kan um tikah Pathian nih kan zohkhenh ciocio ko seh. Amen. Nan zapi cungah Sweet December lawmhnak um ko seh. Ai thaw dih u law.